Sa matou tala ua uma ona aisa. Ae o le a se sa ma se faiga o le aso, ia nuunuu ia faatino i auaunaga faapae i lenei taeao. Ae ia te au le agaga faaaloalo, tautala ma le migao tele i te sau ai, ia e muamua pea ona o tatou tapui le va nonofo ma lo tatou Alii Faaola o Iesu e manuia ai mea uma. E valaau atu ai ma le agaga faaaloalo, ia i le susuga i le faafeagaiga o le tama faifeau, le susuga ia Ali Alopati, ia mo le taitaiina o se sauniga puupuu e tatala ai tatou taamilosaga, ia i lenei aso ma taeao ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Ia, o lea ua faatalofa le Afioga ia Maiava, ua lava lea mo tatou i lenei taeao, ae o le a tatou amata loa le tapuaiga. O le a tatou tapuai atu i le Atua, tatou pese i le pese faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua, lena tatou tupua, ina ua na alofa ia te tatou uma nei, a pepese, a pepese, aleluia, faafetai, faafetai, a pepese, aleluia, faafetai, faafetai i lona alo, lena afio mai luma, le ua fai ma fafalo ai le ua puaga ia pepe se ia pepe se aleluia fafetai ia pepe se ia pepe se aleluia Faafetai i le Agaga le fesoasoani e manuia ma mea e fai a pepe se ia pepe se aleluia ia pepe se ia pepe se Faitauina o le Tusi Paia, faaaogaina le Tusi Faitau Aso o lenei aso. Muamua le Korinito, lona mataupu muamua, ou te faitauina nai fuaiupu. Faafofoga ia o Afioga Paia a le Atua. Po o i fea le tagata poto, po o i fea le tusiupu, po o i fea le filifiliga o le lalolagi? E le ua avea ea e le Atua le poto o lenei lalolagi ma valea? Aua o le poto o le Atua, ina ua le iloa le Atua e le lalolagi i lo latou poto, ua finagalo ai le Atua ia faaolaina i le valea o le talaiga e ua faatuatua. Ae peitai o e ua valaauina, o Iutaia atoa ma Eleni ua fai Keriso ma mana o le Atua ma poto o le Atua ia te i latou, aua o le valea o le Atua e sili lona poto i tagata, o le vaivai o le Atua e sili lona malosi i tagata. Faamanuia le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, tumau pea le viiga e pale ai lona suafa nei e faavavau. Faaaogaina le fuaiupu e 21 e fai ma matua o lenei taeao, aua o le poto o le Atua ina ua le iloa le tagata i le lalolagi i lo latou poto, finagalo ai le Atua ia faaolaina i le valea o le talaiga e ua faatuatua. O le manatu autu o lenei aso o lo o faapea mai, Keriso faasatauroina o le atamai o le Atua. Keriso faasatauroina o le atamai o le Atua. Christ crucified, the wisdom of God. E talanoa loa i le Keriso faasatauroina, o lona uiga ua talanoa i le faamoemoe ola o le Atua mo lana tagata ina ia faaolaina. O le taualuga o le faamoemoe na afio mai ai Keriso i le lalolagi, ofoina lona tino e maliu ma toe tu manumalo ina ia ola oe ma a'u ma i tatou uma. A o lea faamoemoe lelei mo le faaolataga, lea e fai mai ai le auau o lenei aso, o le atamai lena o le Atua. Tusi a Korinito, o le tusi a le Aposetolo, o le faamalosi, o le apoapoai, o le faalaeiau, aua ua tupu ma ola le Ekalesia, peitai ua fevaevaea'i ma faailoga tagata, faailoga taitai ma ua le maua se toafilemu. Faamaoniga o lea mau ua alu lava le tagata ma tautau lona faiaoga, ma ua foliga mai e manatu tagata e tumuai tutusa le au aposetolo ma Keriso le Alii. Peitai, fai mai Paulo, leai, e le i faasatauroina Paulo mo Korinito. E le i fevaevaea'i foi Keriso, e le i papatisoina Korinito i se igoa o Paulo, ua na o Keriso lava. Ua auina mai foi a'u e folafola atu lenei talalelei. Manatu muamua o le atamai o le Atua e tatau ona folafola atu ai le talalelei, ia le soona tautala, ia tautala sao, tautala faamaoni, tautala ma le alofa, tautala ma le faamaualalo, mafai ona tautala au gaoioiga ma galuega o mea lelei ua fai. Fai sau upu e faamatala ai lou talitonuga ma lou silafia ma le atamai ua aumai e le Atua. Fai mai Paulo, e le o le tele o upu po o le poto i upu, leaga e avea ma mea e le folafola ai le talalelei moni a Keriso. Manatu e lua o le atamai o le Atua e tauvaleina ai le tagata i lana molimau i le satauro o Keriso. Satauro o le mea mataga i Iutaia. Talanoa loa i le satauro, talanoa i le pagota, aua o le faasalaga aupito i tigaina lea o le iuga o le oti, peitai, lea ua fai ma ogatotonu o le ola faatuatua o le kerisiano. Ona na o Keriso na mafai ona ia talepe le mataga ma le matuitui o le satauro e ala i lona toe soifua manumalo. Aua la ne i o tatou manatu ua tatou valea. Fai mai Paulo, o le poto o le lalolagi nei, o le vale lea i luma o le Atua. Filifilia foi outou e fai ma tagata paia, ina ia faamaina le mea malosi ma le poto o le lalolagi. I le manatu mulimuli, e fesiligia ai tatou, o fea o faaaoga ai nei le poto ma le atamai mai le Atua ua tuuina ia te oe? O fea? Fea o faaaoga ai i lenei masina, i lenei tausaga, i lenei vaiaso, aemaise o lenei aso? Oe le tama taalo, oe le faiaoga, le laufali, le tama, le teine, faapea foi i le au tapuai. Tau ai so o se kerisiano, ona avea ma tagata paia, avea ma tagata poto i le mea o lo o nofo ma aumau ai. Afai o le aiga, valaauina ai oe ma au e fai ma tagata o le aiga. O a ni mea o fia faaleleia o le aiga, o a ni faaletonu, o a ni mea o fia maua aemaise o le soifua faaleagaga o le aiga, o lau galuega lena e faia i le poto ma le Atua. Tatou valaauina lena ua aumaia e le aposetolo, aemaise o le faamoemoe o lenei aso, aua faaga a tama e ala i le taitoafitu o le tatou itumalo, aemaise o le alaalafaga i Satoalepai. O le poto mai le Atua na afua ai le faamoemoe lea ua lua tausaga. Faafetai tele faaaogaina tatau o le poto mai le Atua e ala i agavaa o tiute ma faiva i lea faamoemoe taua mo outou alo ma fanau. Faaaoga tatau le taleni ma le agavaa, faia i le poto mai le Atua, aua le soona faia i le malosi aluvale, a o le mafaufau lelei ina ua atoatoa lau tapenaga mo le faamoemoe o nei aso, aua le faaga a tama. Faamoemoe pea i le Atua, fesoasoani mai au uma o le a tausi e nio i lenei aso, le gata i alii e faapea foi i tamaitai, faapea foi alo ma fanau laiti. Ia taaalo ma le poto ma le atamai, aemaise o le malosi ua foaiina e le Atua ia te outou, e le o le naunau i le Malo, leaga e le faatino ai le poto, ae aliali ai le faavalevalea i totonu o le malae. Ia i ai le agalelei o le Atua, ia e o taitaia lenei faamoemoe, aemaise foi o le paia o le Malo, o le itumalo, aemaise o le alaalafaga o Satoalepai. Ia i ai foi le agalelei o le Atua ma faamamalu ona aao alofa ia i latou uma o le a faatinoina lenei faamoemoe, aemaise foi o le laufali, ia, o le tuualalo mulimuli a le faifeau, ia faatino i le faamaoni, sili i le poto ma le atamai mai ia te ia. Keriso lava o le poto mai le Atua, ina ua valea le tagata talu le agasala, faaatoatoaina i lona afio mai, na soifua ai, na lauga, na fesoasoani, na aoao, na iu lava i le oti, ina ia tatou poto i le valea talu o le agasala, ona o Iesu. Amene. Se i o tatou tatalo. Maualuga lou viiga le Alii e lo matou Atua, tautau atu e o matou laugutu e pepese ma vivii, faaeaina lou lava suafa mamalu, ua e aumaia le soifua o le itumalo, aemaise foi o sui o le Malo, tama ma tina, aemaise o au taaalo uma o lenei aso ma le aso a taeao i le faamoemoe ua tuupoina. Faafetai i lau tausiga o le leoleoga i luga o alatele, sa o matou ia, ua matou feiloai ai i le manuia. O matou tatalo tamae, faamanuia mai lau afio, i e ua tapenaina lenei faamoemoe, ia i ai le poto ma le atamai o lau afio. Faamanuia le Malo i lo latou lagolagosua aua le faamoemoe o fanau i faaga a tama ma taaloga. O matou tatalo, ia i ai lou agalelei ia i latou o le a faatinoina taaloga, faamanuia ia i latou aemaise ia faatino i le faamaoni. O au uma foi o le a tausi ni o, i ai le agaga o le poto ma le atamai o lau afio, faiaoga ma tama taaalo, aemaise foi o le au matamata, aua ne i faaalia le valea, a ia atagia pea le poto o lau afio, e ala i le tapuai i le manuia ma le fiafia. Tatou ma lau afio i lenei faamoemoe e iu ma le manuia, foi atu pea lou lava viiga. O a sese ma leaga ua matou faia le tamae, faapalepale mai lou alofa ma e faamagaloina i matou i le toto paia o Iesu Keriso lo matou Alii. O lona lava suafa ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa o Keriso le Alii ma le Faaola, o le mafutaga le mavae ma lou Agaga Sa, nei ma aso uma e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Ia, manatu o lea ua aiaau lelei ua tofu foi matalasi ma matagofie o le taeao, ina ua lalaga foi faiva o le talalelei, saunoa le tama faifeau le susuga ia Reverend Ali Alapati, ia e toe matauina ai, aemaise foi o le tapui ma le va nonofo ma lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. O le matou tatalo le moe, ia saga faaoloaina pea e le Atua, ia o lo o faafalelemalu ai aua le talalelei molimau a le Atua, e maua pea le atamai ae sili ai o le soifua maloloina ma le malosi atoatoa, ia o faapena pea ma feagai ma le galuega paia a le Atua. Se taimi, ia, momoli atu lea o se matupalapala o lenei taeao i le fetalaiga ia Mauigoa, aemaise foi Aiga Sa Peseta ma Iava, ia Mataia, ia ma le mamalu o Sa Toalepai. Ona matou manatu lea i le taeao ua ula, le toe faatelea sa matou tala aua ua lagi manuia, a ua tapou foi, a ua tapou o le fale o Samoa ua atoa. Manatu o le lauga ua aami lenei taeao e tatala loa i ai tatou taamilosaga taitoafitu o lenei tausaga, ia o le lauga lea a le Malo. Ia te au le agaga e tumu i le faaaloalo, ou te valaau atu ai i lau tofa Lavea Solomona o le Alii o le Itu, ia, lau Afioga i le Sui Minisita, ia o le Vaega po o le Matagaluega o Tiute, ia maliu maia ma susu mai aua le lauga a le Malo ma le agaga faaaloalo. Ae le i faia le lauga i lenei taeao, ne i tuufesili pe aisea ua sau ai le Minisita Lagolago o Tiute tatala le faamoemoe o tulaga tau taaloga. Talu ai ona o lo o tuatuagia le Minisita le Afioga ia Seuamuli, faapea foi le Minisita Lagolago o lo o malaga i atunuu mamao, a o lea ua ma malaga mai ma le Pule Lagolago o le Matagaluega o Taaloga, ia faapea foi faafiafiaga ia e fai ma sui o le tatou Malo, le Afioga i le Minisita ma le Minisita Lagolago, aemaise o le Matagaluega, aua le faamoemoe o le tatou nuu, ia po o le tatou itumalo. Susu lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Susuga i le Faafeagaiga Taulagi, lau Susuga Ali. Afio lau Afioga i le Taitaifono o le Iuni Lakapi a Samoa, Faauluuluga o le Kamupani Telefoni o le Vodafone, lau Afioga i le Peresetene ma le mamalu o le Laulau o le Kalapu Lakapi a Sa Toalepai, le paia o Pulega ma Kalapu taitasi uma, tupu ma ee faapea faleupolu o tofiga, le paia o Samoa ua potopoto. Talofa, talofa, talofa lava. O lea ua maea ona fusifusi laau o le uso ma momoli i Fogaa, aua lo tatou va tapuia ma le Atua Soifua, pei ona fitaituga i ai le Tama Sa o le Talalelei. Faamalo mo le upu faalaeiau. Faafetai le upu faaleagaga e to matauina ai le faamoemoe sa lupe, lea ua tino i lenei taeao. Faamanuia le Atua i lau susuga i le faafeagaiga tau le lagi, o le taitai o le sauniga, ma ia utupupuina mai le lagi le tofa, aua lona finagalo ma le faafalelemalu ai i nuu ma afioaga ua totofi e galulue ai. O lea ua maea ona sasa le aveo, ua uma foi ona paepae ulufanua paia ma sa o le taeao e le fofoga o le aso. Matou te le toe faaluaina lea. O paia o Samoa e afua mai le tai samasama o le Tuimanua, seia paia le tai ulaula o Nafanua, fai mai e potopoto Samoa o le atunuu kerisiano, ona ao loa lea o paia o le Atua e i ai le taeao lenei ua tatou fesilafai ai. Ae avea ia lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le Malo, le afio o le Taitai Malo, le Afioga i le Palemia, aemaise foi o le Kapeneta, aemaise lava le Afioga i le Minisita o Taaloga ma Faafiafiaga le Afioga ia Seuamuli. ma le Minisita Lagolago o le Fetalaiga ia Fiu, e molimoli atu ai sa matou upu faalaeiau, upu faamalosiau ma faamanuia atu, ona o lenei faamoemoe taua ua tau manu i lenei taeao. E i ai le lagona, o lea ua tofa e tasi se finagalo o le Malo, faapea foi le paia o le Kalapu, vaeane le paia o le afioaga i le afio o Maiava ma Mataia, alaalatai o le aitu tagata ma le mamalu i le fale Toalepai. O le lona lua ai lenei o tausaga talu ona faatautaia lenei taamilosaga taitoafitu, aua lenei itu o le tatou motu tele. O nei fuafuaga ma faamoemoega e le faigofie, e le taugofie foi. O tupe lava e faatino ai laasaga uma ina ia tino mai lenei taamilosaga. A o le agaga faafetai ona o le lagolagosua a nisi o tatou kamupani, aemaise nisi o Matagaluega ua faapena ona fesoasoani e vaavaalua ma le Malo e faatupeina le taamilosaga e pei ona i ai le aso. Ua tau lo outou ai mo le atinaeina o le lakapi i totonu o Samoa, ona o lenei atinae ua tupu ma ola. O le faamoemoega o le Malo, o le atinaeina o taaloga mo alo ma tama fanau lalovaoa, ia fai lea ma ave fua o le atunuu i tauvaga faava o Malo, a o se lumanai manuia mo nei taeao malua. O le tatalo, ia faatupulaia pea lenei taamilosaga, ia mapuna ae foi nisi sui loga i lenei faamoemoe, aua aau ma sii a lo tatou atunuu i atunuu e mamao. Ia faavae atu lenei taamilosaga i le ola finafinau ma tausinio mo ni mea lelei e viia ai le Atua, e pei ona malie i le saunoaga a le faifeau. Mo au lakapi uma o le a tausinio i lenei faamoemoe, aua ne i galo, aua ne i galo ia te i tatou ia tatou au taaalo. Leaga ua malosi savili o le a tapuni le koula. Ae taua ia o lenei taamilosaga ua faamaite le tatou nuu i Satoalepai. Sa ou lakapi foi au ia. A tau se au taalo leaga i aso ia o ou taalo Satoalepai. I le la e silafia e Maiava ma le vaega lea. Toetoe lava o taaloga uma a Safotu ma Satoalepai e tau ai misa lava. Ua uma na aso, aso na o le le malamalama, aso na o le tafafao tafafao mai faiau. Aso nei, ua tau ona i ai suiga i le tatou lakapi, aemaise lava le tatou itumalo galua. Sa ou faiaoga i le aufili a le tatou Iuni, maua ma Tulua. O au sa filifilia le aufili i le isi tausaga, taalo foi i le au a Safotu. Ia ae faafetai ia Satoalepai i le tofa ua ae ma le utaga ua tuutuuloloto e toe tapue le soifua ma le ola lakapi o fanau, leaga o taleni ia e manuia ai. E le i faia e Satoalepai lenei taamilosaga e fufusu ai, e tauaimisa ai, e va ai le fogavaa, a o le agaga ia fealofani tupulaga o itumalo galua. Auga na o aute, manaia ia o le saunoaga a le faafeagaiga. Tapena oe le tama ma le teine i le tapenaga e gata ai. Ae a uma, tatalo lea i le poto mai le Atua. Le poto lena le atamai e faatino ai faiva o lenei aso ma le aso a taeao. Ma malaga mai ma le susuga i le Pule Lagolago ia Reupena Levasa. Ai ua galo ia outou le isi lea toa manumanu o le Manu Samoa, le susuga ia Leupena Levasa. Sa amata le taalo o Leupena i lona nuu i Vailele. Lea na alu alu avea ma Manu Samoa, avea ma kapitene o le Taitoafitu, filifilia foi le tatou 15, ia na e susu mai le susuga ia Pine Faamau lena. E fai foi ma luitau ia tatou le fanau ma le au taaalo, e i ai taeao o nei faamoemoe. Aua ne i galo e i ai taeao, e le gata i nei, ae mafaufau i sou lumanai, se lumanai o lou aiga, a o se lumanai o Ekalesia, aemaise o itumalo galua. Faapea lea, Ia, ou te faailoa atu foi, ua tapenaina le tatou Malo le 20,000, ia aua le faamoemoe o le tatou nuu i lenei aso. Ma ou te fiafia e faasilasila atu ma faailoa atu, ua tatala aloaia le faamoemoe o le tatou nuu i Satoalepai i lenei aso. Ma lou faaaloalo lava, faafetai i lau Susuga i le Fofoga o le Aso. O lea ua laei manu i ona mamalu matagofie le tanoa faalele o le saunoaga ma le vagana tatala a le Afioga i le Sui Minisita o le Matagaluega o Tiute, ia le Tofa ia Lavea Solomona, ia o se tasi lea o tootooau aua foi le nofo ai i lenei itumalo, aemaise foi o lea ua tofi lona nofoa i le Maota o Samoa, ia ua outou faafofoga foi ae lauga Lavea, ia o se tagata foi ao upu i lenei taeao. Ia, tatou tele ia tala i le Atua pei ona saunoa, ae itiiti lava so tatou viiga, a o la matou faafetai tele lava i le lauga, ia ua fai ai lou fofoga e taumolimoli ai malo ia ma manu o lenei taeao, ia aua le tapuaiga mau i le Afioga i le alii Minisita, ia aemaise foi le Matagaluega o Taaloga. Faafetai tele. Ia, se taimi foi ona oo atu lea o se tala a le tatou nuu, ia aua lenei taeao ma lou agaga faaaloalo tele. E faaleoina ma faaopoopoina le agaga faafetai i le Afioga i le alii Minisita o Taaloga, le Tofa ia Seuamuli Letuuga Pasitoma, ia ua ia foaia foi lenei kalapu le $1,000 o lana ia meaalofa aemaise patipati a le tatou kalapu ma le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia ua saga tele ai pea le tamaoaiga ia e taumafai ai i lenei faamoemoe, ae le o lava, toeitiiti a lava. Ia, ae faafetai tele. We are so grateful to have you, Mr. Tony, the manager of the Vodafone Samoa. Please, ia, o lau saunoaga ma le agaga faaaloalo. Susu mai lau susuga i le faafeagaiga. Susu mai lau afioga i le Associate Minister. Susu mai lau susuga i le Taitaifono o le Komiti o le Sato Alepai Rugby Sevens, o alii ma tamaitai mamalu, autavaa ma le nofoaga faepaeaiga ma tagata o le afioga. Talofa lava ma le manuia o le taeao lenei. Au te faamalulu atu, e loe au, e le o au o se Samoa, because o au o le tama Fiti. So please forgive me if that greeting came out a little crooked, and I hope I truly did not swear at any of you here today. It's a real pleasure to stand with you again this morning and to once more be a part of the Sato Alepai Rugby Sevens 2026. And also a special greetings to our former Manu Samoa team member who is here today. Vodafone Samoa was honored to sponsor this tournament last November, and we are just as proud to return and continue that support this year. Coming back isn't something we take lightly, and it reflects how much this event has grown and the difference it continues to make for our community and our young athletes. To the sponsors, thank you for bringing this tournament together once again, and to our support of our ministry as well. And to every team stepping onto the field today, we wish you the very best. Play hard, play fair, and enjoy the spirit of the game. We have been blessed by some rain that came on last night and on to this morning, and we feel God's blessings and hope and pray that this tournament will be blessed and be successful. So thank you, and together we can. Ia, faafetai tele lau susuga i le alii pule Mr. Tony, ia mo le address matagofie i lenei taeao. Ia te au le agaga faaaloalo e e faaiu ai lenei sauniga ona o taimi o tatou taaloga, ia ua tele le fia talanoa, ia ae o le agaga faaaloalo ou te valaau atu ai ma le agaga tumu i le migao tele e tatau ai. Afai e maea le tatou sauniga, valaau atu i le tatou Malo faaaloalogia, ia o lo o faaavanoa le faleie e le ogatotonu, ia o le a outou afifio atu ai molimauina le uluai taaloga o lenei taeao, ia o le a tatala lea i tatou alo ma fanau o lo o alaala mai nei. Ia faatele sa matou tala faafetai ia tatou kalapu lakapi lea ua auai mai, Peresetene, ia o faiaoga, o tatou managers o tatou au, malo le afio mai. Ia tapena lenei aso aua le tatou faagatama, ia tatou te o faatasi i luga o le malae ma le tala a le faifeau, ia tapena fiafia, maua le tausafia. Ae o le a momoli atu loa lenei avanoa ia i le faautautaga a le tagata maumoa, ia mo se tala foi o lenei aso e faamulimuli ai ma taunuu i ai se siui o lenei faamoemoe ma le agaga faaaloalo. Ia, faatalofa atu i le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia, mai tatou faasalalauga tuusao i nei le malae o le aoga tulaga lua i Samauga. I le amata ai o le faamoemoe a le afioaga o Satoalepai, e pei ona i ai le latou taamilosaga taitoafitu, ia, le pei ona i ai le tatou sauniga lotu e tatala aloaia ai, ia, lenei taamilosaga e pei ona i ai ia lenei taeao. O le tatou faigalotu lea na tapenaina e le Susuga i le Faafeagaiga o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, Susuga Reverend Ali Alapati, ia, o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i le afioaga o Lelepa. Ia, o le Tama Faasau o le Lagi, ia, aua le paia o le Aiga Sa Peseta, ia, aemaise foi o Matautu, Faleiva ma le Maopu. Lea foi sa saunoa le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tiute, na avea ai le Afioga ia po o le Fetalaiga ia Lavea, le Alii o le Itu, fai ma sui o le Malo, o le Tama a le Malo, Lafalafa Tuna, ia o le paia aua Lalafaga, ia e alaalatai ai le Alii o le Itu, Tofa ia Lavea, o le Ati Pouniu, ia, aemaise foi o le faasau ma le mamalu o le afioaga o Safotu. Ia, ae o lea na faaiu i le saunoaga mai le tatou lagolago autu o lea faamoemoe le kamupani telefoni a le Vodafone Samoa i le susuga ia Antonio Kitione, fai ma sui o le kamupani, ia, e momoli foi ia se tala e tusa ia o le latou lagolagosua i le faamoemoe a le itumalo, ia aemaise foi o le nuu o Satoalepai. Ia, ae ou te iloa o lea o le a toe taliu atu tatou faasalalauga i le tatou ofisa autu i Mulinuu, talia ai le taimi o le a amatalia ai a tatou taaloga lea pei ona faatulaga mai ia i lenei foi aso, ia aua lau faafofoga ma lau maimoa mai i le siufofoga Samoa le 2AP, faapena ai foi ma le tatou alata le televise le TV9. Taliu atu tatou faasalalauga i Mulinuu.